Diyos maray na hapon po mga tugang, maluhod po para sa pagpamibi kan Oratio Imperata. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asinuli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging maray na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasaki tulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuga kan bulkan na sinibapang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaklan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man no kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ngunyan na Domingo, sinisilibrar niyato an Pasko kan pagkabuhay liwat kan kagurangnan. Isabay tapo sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot kan Logroño Batalier family, Mr. and Mrs. Erwin Toricampo and Valenzuela family, for all the blessings and good health of dulot ni Immaculate Dolls Berinya and family. Pasasalamat man dulot ni Champ Navarro and family. Pasasalamat man dulot ni Fatima Lungos family, for positive exam result dulot kan Untog family. Pasasalamat dulot ni Pem and Den, for the gift of life of Josefina dulot kan Mariño family. Pasasalamat man dulot ni Josephine Marian Ricafort. Pasasalamat for the 39th wedding anniversary of Guillermo and Nance Penetrante, dulot ni Faye Penetrante Lana. For the gift of life of Ivana Lana, dulot ni Faye Penetrante Lana. Sa espesyal na kahagadan, para sa kapahingaluan kan mga kalag, sa kalag ni Efren, dulot ni Eva Flores, sa kalag ni Eduardo, dulot ni Julian Bontile, sa kalag ni Natividad, dulot ni Immaculate Dolls Berinya and family, sa kalag ni Salvacion, dulot kan Galpo family, para sa kalag ni Lilia and Mark Philip, dulot kan Mangampo family, para sa kalag ni Edgar and Leia, dulot ni Fem and Den, sa kalag ni Winifredo and para sa gabos na kalag, dulot kan Morano family, para sa kalag ni Jose, dulot kan Brimon family.
Banwaaning Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Punan niya atuan sa tuyang Santa Misa, sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kang Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo ka Bos. Asin sa imong Espiritu. Maray na hapon sa indo ka Bos, mga tugang. Marhay na hapon man po, Father. Happy Easter po sa indo ka Bos. Happy Easter. Sa Espiritu ng kagayagayahan, pati naman sa kapakumbabaan in buot, sa tuya man na akuon, an sa tuya mga pagkukulang asin mga kasalan, nganing magkaniw kitang magselebrar kining mga banal na misteryo. Kita ka, Boss, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin mapuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, mapuring sala ko, kaya nangangadya ko kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Sinsantos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan asin makapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa kaitaasan.
Mamibi kita. O Diyos, nangunyanal daw, huli kan bugtong mong aki, sa pagdaog kan kagadanan, binuksan mo para sa muan pintuan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Tauan sa mo, namimibi kami, na kaming naguutob kan mga solemnidad, kan pagkabuhay liwat din kagurangnan, magbangon sa liwanag nin buhay, huli kan pagbabago, nagibo kan sa imong espiritu. Huli kay Yesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Ang babasahon nagpapahayag kan pagrukyaw kan suanoy na simbahan, kan marahay na bareta nin pagkabuhay liwat ni Jesus. Hemateo nyato anenot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Si Pedro nagbuka kan nguso, nagsabi, "Sa totoo, nasasabutan ko na mayo nin pinapalain ang Diyos. Aram nindo ang nangyari sa bilog na Judea, puon sa Galilea, pakatapos kan bunyag na ihinarubay ni Juan. Si Jesus na taga Nazaret, kung paano siya linahidan kan Diyos kan Espiritu Santo, asin kapangyarihan, naglibot siya karahayan ang ginibo, asin pinapaumayan ang gabos na dinadaog-daog kan Diablo. Hulita ang Diyos kaiba niya. Mga saksi kami kan gabos na ginibo niya sa rona kan mga Hudiyo, asin Jerusalem. Ginadaninda siya na binitay sa kahoy. Siya binangon kan Diyos sa ikatulong aldaw, asin itinugot na siya mahiling. Bako kan bilog na banwaan, kundi kan mga saksi, na kan enot pa, pinili kan Diyos, kami na nakikakan, asin nakiinom sa iya, pakatapos mabuhay siya liwat, hali sa mga gadan. Tinugon niya kaming magharubay sa banwaan, asin magsaksi na iyo ini, an itinakda kan Diyos, na maging hukom kan mga buhay asin mga gadan. Sa iya ang gabos na propeta nagsasaksi na makakamtan kan gabos na nagtutubod sa iya an kapatawadan nin kasalan. Huli kan sa iyang ngaran. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ini an aldaw na ginibo kan kagurangnan, magugma kita asin magrokyaw. Ini analdaw na ginibo kan kagurangnan, magugma kita asin magrokyaw. Aleluya! Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahay. Sagkod pa man ang sa iyang pagkaherak. Magsabingon yan an Israel, sagkod pa man ang sa iyang pagkaherak. Ini analdaw na ginibo kan kagurangnan, magugma kita asin magrokyaw. Ang toong kamot kan kagurangnan initaas, ang toong kamot kan kagurangnan nanggana. Dai ako magagadan kundi mabubuhay asin isasaysay ko ang mga gibo kan kagurangnan. Ini analdaw na ginibo kan kagurangnan, magugma kita asin magrokyaw. Ang gapo na isinikwal kan mga paratugdok, nagin pamayo kan sarigan na gapo. Huli ini sa kagurangnan, ngangalasan sa satong mga mata. At ini analdaw na ginibo kan kagurangnan, magugma kita asin magrokyaw. An pakihiras sa pagkabuhay liwat kan kagurangnan, iyuman an pagrayo sa anuman na kinabanon, asin pag-ako kan anuman na langitnon, ani kaduang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, kung binangon kamo kaiba ni Kristo, hanapon nindo ana sa itaas, kung saen si Kristo yaon, nakatukaw sa too kan Diyos. Katadungan nindo ana sa itaas, bako ang mga yaon sa daga. Taka mo nagadan, asin ang sa inyong buhay nakatago, kaiba ni Kristo sa Diyos. Pag si Kristo magpahiling na, siya na iyoan sa indong buhay, dangan kamo man kaiba niyang mapahiling sa kamurawayan.
an tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukiyaw kan banal na ebanghelyo susog ki San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Enot naldaw kan semana, agang amay, badiklumpa. Si Maria Magdalena nagpalulubngan asin nahiling nan gapo hinali na sa lulubngan. Kaya duminalagan siya asin nagpasiring ki Simon Pedro sa kapasiring sa saruman na disipulo, itong padangat ni Jesus. Nagsabi sa inda, kinuaninda ang kagurangnan sa lulubngan, asin day mi aram kung sain siya ibinugtak. Nagluwas si Pedro, asin ang saruman na disipulo, asin nagpalulubngan. Sabay na nagdalagan ang duwa, alaga ditong saruman na disipulo, mas marikas magdalagan ki Pedro, na enot asin enot na uminabot sa lulubngan. Pagduko sa pagsirip, nahiling niya nakalatag ang mga lino, alagad da siya luminaog. Uminabot man si Simon Pedro na nagsusunod sa iya, luminaog sa lulubngan asin natanaw ang mga lino na nakalatag, asin ang panyo na nasa ibabaw kan payo, day nakalaag kay bakan mga lino, kundi nakasuhay, nakalukot sa sarong lugar. Danga naglaog ang saro man na disipulo, an enot magabot sa lulubngan, naghiling asin nagtubod. Taday pasinda, taday paninda, nasasabutan ang kasuratan, na kaypuhan mabuhay siya liwat, hale sa manggadan. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang, pirirot pa, maray na hapon po sa Indogabos, igwang traditional na greeting na ginigibo pag aldaw or pag season kan Easter o ining inaapod niya to na Paskwa kan pagkabuhay liwat. Pag nakakasabatan kay ito ang duwang Kristiyano sa panahon kan pagkabuhay liwat, ang pinagsasabi kan sarong Kristiyano na naenot, Christus resurrexit. Dangan masimbag man sa iyang nasabatan na resurrexit vere. Alleluia. Kung ita-translate ini sa English, anbut sabihon kayan, Christ is risen. Dangan susimbag, anbut sabihon, indeed, He is risen. Alleluia. Baloon tango niya na hapon, ano po? Christ is risen. Indeed, He is risen. Alleluia. Christ is risen. Indeed, He is risen. Alleluia. Christ is risen. Indeed, He is risen. Alleluia. Ining greetings na ini, makukuan niya to ini sa Biblia. Kaso banggi na mention duman sa Ebanghelyo ni San Lucas, na nagsabi, subabayi duman sa mga disipulo na nabuhay liwat si Kristo. Christ is risen. Dangan sa masunod na Wednesday, this week's Wednesday, madadawog niya to susimbag. Duman sa istorya kan duwang disipulo na nagpaimaus, dangan nanumpungan ninda si Yesu Kristo sa dalan, dangan nagpamanggisinda, dangan namit bida ninda an sa tuyang kagurangnan sa pagbaakan tinapay. Anong ginibo kay ning duwang disipulo, nagbalik sinda sa Jerusalem, hinanap so 11, dangan sinabi ining mga tataramo na ini, duman sa 11, indeed, He is risen. Asin nagpahiling siya ki Pedro. Ining Kristo na nabuhay liwat,
ining Kristo na nagbangon hali duman sa lulubngan, iyo ini ang realidad na pinagseselebrar niya to ngunyan na aldaw. Kan mga nakaaging aldaw po baga, nahiling niya to, namatian niya to, na-appreciate niya to. Itong journey ni Yesu Kristo. Itong sa iyang pagbiyahe. Tangani sa nang makamtan ang kaligtasan niya to. Asin ang pinakatuktok, asin ang pinakahalangkaw na parte kaiyan na redemptive work na iyan kan sa tuyang kagurangnan, iyo ining Easter na pinagseselebrar ta. Masalangkaw pa ini sa Christmas. Kung sa Christmas, nadawag niya to sa promesa na mapadaraan mahal na Diyos din sa rong Mesiyas, na iyuan maligtas sa tuya, ang Easter Sunday, iyo iyan ang kapanuan. Easter Sunday is the fulfillment of the promise we received during Christmas time. Kanakaaging semana, o ining Thursday to Saturday, inaapod ta ining Paschal Triduum. Triduum, tatulong aldaw. 3 dias. As in, iyo ini ang culmination kan sa tuyang liturgical celebration sa bilog na taon. Binabalikan niya to itong mga pangyayari na nagpangyari sa satuyang kaligtasan. No, kung balikan sana niya to, no, just a short review, kang Holy Thursday, nahiling niya to digdi, na nagkaigwa kay itong misa sa huring pamanggi, na kung sain hinugasan, subitis, kan mga piling lalaki asin babayi, tangani na mag-enact kung ano ang ginibo ni Kristo during the Last Supper. Inapod taman itong Thursday na ito na Maundy Thursday. Nyata ta Maundy Thursday, hali iyan duman sa Latin na phrase, dabut sabihon or ang translation is mandatum novum or new command. Na kung sa inadagog niya to sa Yesu Kristo, nagsasabi, ini ngayang bagong tugon, ani pinagtataw ko sa indo, na mamot kamo sa lambang saro. Siring na ako namo sa indo, dapat kamuman magkaminuot-muotan. Dangan sa masunod na aldaw, Good Friday, nahiling niya to digdi, so pagsamba sa krus, na kung saan man ginunita niya to, binalikan niya to, so mga last hours, minutes, kan sa tuyang kagurangnan. Dangan kang Holy Saturday, no, kasuhapon, warang misa, nagkaigwanin misa, pagsulnok na kang aldaw, asin ginibo niya to so Paschal Vigil, no, pinakahalawig na misa sa bilog na taon. Na kung sain, dinangog niya to, so nagkapirang magbasahon, pinagdidetalye duman kung paano naghiro ang mahal na Diyos sa historya kan kinaban. Dangan magayagaya niya tong pinagsabat, so pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan. Sarong padi si Father Cantalamesa kan way back 2019. Duman sa iyang sermon sa Vatican, magayon sa iyang sinabi. And allow me to quote ang sinabi kay ning padi. Sabi kan padi, the first 3 centuries of the Church, the celebration of Easter was not spread out over several days the way as it is now. No, kita baga, Thursday, Friday, Saturday, tulong aldaw. Kay tudaa, ang Good Friday, Holy Saturday, and Easter Sunday, sararo sana. Both the death and the resurrection were commemorated during the Easter Vigil. Anbut sabihon kay ni, neither the death
nor the resurrection were commemorated as distinct and separate events. Instead, what was commemorated was the passage of Christ from one to the other, from death to life. Iyo ini actually anbot sabihon kang Paschal mystery. Pag sinabi niya tong Pasch or Pesach, it means passage. It means transition. Enot ginamit ini kan sa mga Hudiyo, they transitioned from slavery to freedom during the Exodus event. Dangan ginamit man ini kan kay Hesus Kristo, His passage from this world to the Father. As in ginagamit man ini sa tuya ngunyan, igwaman kitang sa diring Pesak, hali sa pagkakasala, pasiring sa buhay na pano nin grasya. Ngunya na hapon, magayon na tungkusan niya to ang duwang L. Letter L. Tangani na mas mapararom niya to, ining pagsabot niya to, kay ining pinagseselebrar ta, ngunya na pagkahapon. Ang enot na L is liberty. Ining ebanghelyong nadawog niya to, pinagsabi sa tuya na mga babayi ngaya, nahali duman sa Galilea, nagpasiring sa lulubngan bago magsirang an aldaw. Asinahiling ninda duman, na sudakulaon nagapo, nasa gilid na. But sabihon, bukas na. Asinahiling ninda mga anghel na nagsabi sa inda na wara duman si Kristo, na siya nabuhay liwat. Pero ining selebrasyon na ini mas paduman. Ang epekto kay ining resurrection, bako sana na sudakulaon nagapo, nakagilid na. Ang resurrection, ang pagkabuhay liwat ni Kristo, nagpapatalingkas man sa satuya. Magayon na sa puntong ini haputon niya to ang satuyang sa diri, ano man daw ang dakulao nagapo sa buhay ta na nakakaulang sa buhay niya to. Baka ang gapo na iyan kahilangan. Baka ang gapo na iyan sarong abusive relationship. Baka ang gapo na iyan so haluyo nang naghahanap ka ng trabaho. Baka ang gapo na iyan warang katuninongan sa loob kan familia. Ano ang gapo na nakakaulang sa imong buhay sa ngunyan? Natatakuin ni nahapot, ninhulitan mahal na Diyos, igwang kapangyarihan na magilid kan gapo na iyan. The greatest enemy, our greatest fear is death. Isa'y digdi ang day takot na magadan. Every single human being that has ever lived is afraid to die. There are people who are absolutely terrified of dying. Ito nga ni, nakalaban, pinakadakula niya itong kalaban, na daukan mahal na Diyos. Ano pa daw ining mga gapo niya to sa buhay na nakakaulang sa satuya, di niya kaya na halion? That is the point of the resurrection. Bako ining resurrection ni nangyari more than 2,000 years ago duman ngaya sa Jerusalem, Father. Aram ko ngayang Easter, iyo iyan, nabuhay liwat si Jesu Kristo, ano man kayan ngunyan. The resurrection affects us in the here and now.
Si Jesucristo, day sa nanagadan, tanganing patawadon an sa tuyang mga kasalan. Kundi siya nabuhay liwat tanganing haleon sa satuya, an satuyang mga pinagkakatakutan. Lalong-lalo na ang pagkatakot niya to sa kagadanan. Nabuhay siya liwat, tanganing sabihon sa satuya, that there is a reality even after death. Na kita pinagkrear para sa buhay na daing kasagkoran. Ang pangaduwang L is life. Life. Inapudan kita kang mahal na Diyos tunay, hali duman sa kadikluman kan pagkakasala, pasiring duman sa liwanag kan grasya. Binalaugan kita kan pagkamuot kan mahal na Diyos. Asin pinagtatalingkas kita sa satuyang mga takot. Tangani na mabuhay kita nin bilog para sa iya. So it is not so much about freedom from sin and death as much as resurrection is about freedom to love and to be of service. Tamantang kita nagtutubod na si Jesucristo, nagadan para sa pagpapatawad gan sa tuyang mga kasalan. Nabuhay siya liwat. Duman sa buhay na daing kasagkoran tanganing kitaman na mga nagtutubod, mabuhay man na daing tapos. Asin iyo ini sa hiling ko, ang dakulaon ng pinakamarhay na bareta para sa tuya gabos. Igwada kay ito ni sarong Muslim. Asin man, nagpa-convert sa Katolisismo. So sa iyang amigo, naghapot sa iya, nyata nga ita naging Kristiyano ka. Ano ang rason kung nyata, tabigla-bigla na sanang gusto mo o nagi kang Katoliko? Sabi kay itong convert, araw ngaya kayan kaini, suppose that you are going down the road. Nagbabaklay ka ngaya sa dalan. Dangan igwanin duwang direksyon. Day mo aram kung pasain ka, pawawala ka o patutuo. Day mo aram. Nalilibong ka kung nahain dyan sa duwang iyan, an sa imong tatahakon, tangani makaduman ka sa padudumanan mo. Pero ngaya digdi sa duwang dala na iyan, igwanin sa duwang tawo, saro sa walaman, saro man sa tuo. Asin, ang sarong tawo, gadan. Duman sa tuo, so tawo duman, buhay. Hisay ngaya ang haputon mo, kung si pasain ang tamang dalan. Obvious man siguro ang simbag, ang haputon mo, sudalan na kung sain, yaon su tawo na buhay. Si Kristo buhay. Dinaog niyan kagadanan. Asin pinapahiling niya kung sain, kung dapat pasain kita. Siya ang minagiyas sa tuya, digdi sa dalan, nin buhay, asin pagkabuhay liwat. Lugod sunodun niya to, ining sa tuyang kagurangnan na nabuhay liwat para sa tuya. Sa giraray po, Happy Easter sa Saindo. Matindog puan gabos. Sa tuya po na baguhon an sa tuya mga panuga sa bunyag, pakisimbag lang po nin makusog kay ning mga kahaputan. Urog na namumutan kong mga tugang, hulikan Misteryo Pascual, linubong kita kaiba ni Kristo, tanganing kaiba niya maglakaw kita sa bagong buhay. Kaya pagkatapos kan pagutob kan Kwaresma, baguhuntan mga panuga sa banal na bunyag,
na kayto sa tong isinikwal si Satanas, asinan sa iyang magibo, asinanugang maglingkod sa Diyos sa banal na katolikong simbahan. Kaya, isinisikwal nindo si Satanas, Opo, isinisikwal ko. asinan gabos niyang magibo, Opo, isinisikwal niya mo. asinan sa iyang mga padaya. Opo, isinisikwal niya mo. Nagtutubod kamo sa Diyos amang makakamhan kaglalangkan langit asin daga. Opo, nagtutubod kami. Nagtutubod kamo kay Jesucristo buktong naaki niya sa tong kagurangnan namon daki Virhen Maria, nagtios sagod sa kagadanan asin inilubong na nabuhay liwat sa mga gadan asin nagtutukaw sa to kanama. Opo, nagtutubod kami. Nagtutubod kamo sa Espiritu Santo sa banal na katolikong simbahan, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawa din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat din laman asin sa buhay na daing kasagkoran. Opo, nagtutubod kami. Asinan Diyos na makakamhan na ni Jesucristo sa tong kagurangnan, na nagtaw sa to nin bagong buhay sa tubig asin Espiritu Santo, asin nagtaw sa to kan pagkapatawadan kan sa mga kasalan, at amanon kita kan sa iyang grasya kay Jesucristong sa tong kagurangnan, sagod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Maikot po kami sa pagbendisyon kan sa pagikan agwa bendita. Pag nadumog po kamo, mag-sign of the cross. Pamibinin banwaan, sa mamuraway na aldaw na ini, kan si Jesucristo nagbangon sa mga gadan, asin nagbalik sa to, kan buhay ning grasya, mamibi kita sa Ama, asin maghagad kan sa to mga pangaipo, an sa tuyang simbag, kagurang nanhinanyuga, an sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan kan Diyos, mabago ki Kristong nabuhay liwat, asin magdarakan bareta nin paglaom, asin pagkamuot sa bilog na kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga bagong binunyagan, magtalubo sa pagkamuot asin sa liwanag ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an sa tuyang komunidad, makamati kan kagayagayahan, kan pagkabuhay liwat sa kaugmahan na sa tong ihinihira sa kapwa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagehelang, asin mga nagingagdan, magdanay na bukas sa nakakaumay na buhay ni Kristo, na may kapangyarihan sa na magranga sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagagadan pasana, asin ang gabos na mga gadan, magkamit kan katuninungan, asin kaugmahan sagkod paman, sa presensya ni Kristong nabuhay liwat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, hinanyugan pamibi, na dinudulot niya mo sa dalisay na buot, pakusugan sa mong pagtubod sa pagkabuhay liwat kan sa imong aki, tanganing an kaugmahan kan Paskwa, magdanay sa mo, huliman sa nakikristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang
Magpamibi ko mga tugang tanganingan sa ko asidan sa idong atang, mako malugod kan Diyos samang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurang na nanatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nagrurukyaw sa mga kaugmahan kan Paskwa, nagdudulot kami nin mga sakripisyo na huli kaini an sa imong simbahan, makangangalas na namon dagliwat asin pinapakakan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initas mina sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Na ikakagurang na ni pagrukyaw sa gabos na panahon at ang ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa bangging ini. Tasyang na si Kristo sa mong Pasko ay dinulot na sakripisyo. Tasyang gayo ang tunay na kordero na nagpara kan mga kasalan kan kinaban sa pagkagadan, rinumpag niyaan sa mong kagadanan, asin sa pagkabuhay liwat, ibinalik ang buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, naguugmahan gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga lagito na virtudes, asin ang mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadana sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo.
Asin nakikimahera kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco. Asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, na mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagay sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na dayong kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aking mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katorinongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa mga kapanahon
Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo, kare paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan. Asin bapagkanigwa, na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita kan tanda din katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyan, Kordero kan Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako kong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ang katauhan, ang
Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, sa Jesucristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom, sa kahadean mong madatong, an sa imong grasya magbago sa mo, na kami da mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta, ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit, asin bagong daga, na pagkatapos daogon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman, an biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinakban, kan kaugmahan asin katuninungan kan samong paratubos, sa saimo sa muyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. O Diyos, hilingan sa imong simbahan sa danay asin banal na karahayan. Tanganing binago kan mga misteryo Pascual, makabot siya sa kamurawayan in pagkabuhay liwat, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya to sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 51,523 pesos and 20 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 3,463 pesos and 75 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 7,864 pesos and 65 centavos. Sa Abril 27, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan, kung sain dadarahon tapo ang satuyang tada canister, asin i-offer po ini sa offertory. Mawot miman po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana, mga anonymous na may kantidad na 3,000 pesos, duwang 1,000 pesos, 900 pesos, 700 pesos, Edgar and Mylene Limpin and family, 1,000 pesos, a devotee, 1,000 pesos, Buena Agua family, 500 pesos, Jeric Bansuela, 400 pesos, Ramos, 200 pesos, Tumanan, 100 pesos, Amaranto family, 100 pesos, a devotee, 100 pesos, Bustamante, 500 pesos, Diyos mabalos po. Ang gagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo sa pagbendisyon. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, huli kan solemnidad kan Pasko ngunyan, asin kairakan kamong surugon sa mga paghipa kan gabos na kasalan, Amen. asin siyang nagsulit sa Indo sa buhay na dayang kasagoran, huli kan pagkabuhay liwat kan bugtong niyang aki, panoon kamo kan mga premyo nin buhay na dayang kasagoran, Amen. asin mantang tapos na ang mga aldaw kan pasyon kan kagurangnan, kamo nagseselebrar kan mga kaugmahan kan Fiesta Pascual, huli kan sa iyaman sa ng pagtabang, makaabot na nagrurukyaw ang mga kalag sa fiestang ini na sineselebrar sa kaugmahan sa paman, Amen. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamahan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya.
afternoon po and sa Giraray, Happy Easter sa Gabos.